Striče! Tata! Sine! Tata, jesi živ i zdrav? Jesam, sine Gvozdene, ja sam se bojao da neću nikad više da te vidim, a nisam napisao ni potpisao testament. Tata, ja sam te sanjao kao ispao si iz onaj avion CD-9 i pao u kanal La Manche. La Manche? Pa smo te s čakljama tražili. Bože, mator čovjek pa plaća. Pa jeste me našli? Koga, tato? Pa mene, sine. A tebe nismo. Thank you. Njega smo našli. Pa Milorade, bre, daj da se cunemo, majka mu stara. Bre, Stamena. Vidi ga, porasom je on. Tato, jesi kupio nešto u Londonu? Kupili smo jedno pola kile mušmule, ali smo pojeli usput zbog carine. E pa sad kad je ovoliko gostiju, znate, ja kao domaćin zamolio da sednete. Evo, goste, dajte jedan stol ovdje, stolice, molim vas. Samo izgleda. Dobro večer. Dobro večer, Stamena. Doneli smo mi za jelo i za piće. Tata, Milorade, sedi. tata, koji je ovaj drug? Ne znam, si ne poznajem. Jel ovo nije drug Mlakar? Nije. A liči na Mlakara. Gvozdene! Ništa vi ne brinite, sve smo mi spremili. Jagoda, Molim! daj onog najvećeg ćurana sa naše farme. E pa, Stamena, daj onog našeg ćurana, istina, mi nemamo tako veliku farmu od 3 hektara, imamo jedan mali ranč od 10 hektara. Milutina je prase. Omače, bre, kad je fras. Leti tu svinju tu. E tako? Ja, i to mi je prase. Mi smo bili u mogućnost da prekoljemo vola i da ispečemo, ali ne može da se unese u voz. A mi doneli pasu. Jeste. Prebranat, pa još ladan. Mrtav da ga jede, jel tako Lazo? Da pita ili ima još, a tek vince, jao što je vin. A vidite mi doneli čak iz Pariza 2 flaše La Klima Kristi. I ja se u to ne mešam, ja sam napredna. Ma Nikolija, Klima Kristi vino. A ja sam doneo ovo 5. Čo to bre? Ako se sve ovo pokrka, on je rezerva. Ajde, Tata, ja sam doneo raso. Raso, a peškir za glavu. Peškir smo svekre zaboravili. Pa Milorade, bre, da popričamo malo, bre. Pa čekaj, bre, pa što poveže tako daleko u London, što nisi malo bliže u Palanku ili u Mladenovac itd. Pa sad itd. Ga naterala nužda da bi di tako daleko. ja, bre, nužda. Ja kad bi imao takvog tasta i ovakvu taštu, ja bi pobegao još dalje. Čak u Bivolje. Pa jeste, tačno. Ti imaš bolju taštu. Čuli smo da svira u klaviru. Nemo da zadevate i moju familiju. Mi, hvala Bogu, još nismo bili tam na tu televiziju. Ko neki. Koji? Mi smo bili jedanput u bioskopu, gledali smo Bal vampira. Yes. Ali tebe, Stamena, tamo nismo vidjeli. Jop. Ti mala žena, bal s koljinu. Znate, imam ja jedan predlog, da mi prvo ispijemo po jednu čašicu. Dobro mi došli i živjeli. Domaćine, pa hvala. Ja, Vi ste bešte surutke. nisam još. Nešto mi poznate, ne mogu se sjetiti. Izvinite, druže, jel imate vi ovdje na televiziju tako nekog da peva? Kako da ne, molim vas. Muzika! Pa daj tu muziku.